Achalita, kutimi, mayman rishanki. Qhaway kay oveja saltaris saltaris iskapashanqa. Mayman rishanki, qhatimunasqaykipuni hap'isqayki, mayman rishanki. Achalita, kay oveja iskapashallanpuni. Achalita, kutimi, hampuy kayman. Wasinchis karupini quedakun. Qaqamanta urmaykuwaq, kutimpuy ovejay, kutimpuy ovejitay. Ovejay urmaykushanpuni qaqaman yayku. Ovejay wan chinkaykushan rati. Hap'imusaqpuni urqumusaq qaqamanta kunan qaqaman yaykuyku ovejayqa ari. Huk ladoman pasarqusqa ovejaqa ni urmaykusqachu, urmaykun nishaqa niqa. Achalita, chayllapi quedakuy hamusqpunita urqusqayki. Kay qaqaqa mana yaykuna hinachu. Urmaykushani, way urmaykushani. Way urmaykuni. Tatay, hamuy yanapawanki. Tatay, qaqamanta mana lluqsimi atinichu. Tatay, hamuy yanapawanki. Maymanta kunan kay waway riri, ñaqhaña wawataqa kamachirqani ovejasta qhawamuy waway nispa kunan chinkan mayman rin. A ver mask'arqusqa imillata mayman rinri. Herminia, waway maypi kashanki. Maymantaq chukuyaqapunkichik imataq. Herminia, waway apurata hamuy oveja kutimunki. A ver mask'arqamusqa wawata maymantaq kunan ripuni, may puñurpapunchik imataq. A ver risqa ñanmillantapun ris mayman rin kay wawari. Maypipuni kashamun kunan kay wawayri. Kay kay chumpan kayman puqllaspa saqerpaspa qhawayma. Allpa allpa kay chumpapas kashan. Kay wasimantas karutaña hamuni. Maypipuni kanmari. Herminia, waway maypi kashanki. A ver haqay lumaman risaq. Chaymanta tapun rikurimunqa maypis purishasqana. Haqay lumamanta rikusaqpuni lumaman wasaris. Chayman qhawarimus. Herminia, waway maypi kashanki. Mask'ashayki. Tatay, tatay, yanapaway. Uyariyki, waway maypi pashanki, mallqaykita uyariymi. Kaypi kashani, tatay, kay qaqa chawpipi oveja qhatiyamurqani qhipanta chay qaqaman yaykuqtin, chaypi mana lluqsimi atinichu. Chay qaqa urayman urmaykamuni. Yanapaway, tatay, yanapaway. Ya, ya, waway, kay uraykamushaniña noqa. Chayllamanta suyaway cuenta yanaparqusqayki. Champ kay wawa imaynatapuni kay qaqa urayman uraykurqari. Ay, pero noqapis mana atishanichu uraykuytaqa qaqaqa kay hinaqa. Ya, ya, uraykamuniña waway. Imaman yaykuman pero waway kay hina makiykipis llawarllaqa chaki qunqurasniyu chay hina llawarllaqa imapaq chay hinata qhatiykamunku ovejatari lluqsinpullanman karqa ovejaqa. Noqa piensarqani oveja urmaykusqanta ari, oveja kay ladoman pasarikapusqa ari. Noqata yaykumurqani ovejata hap'is nispa, chanta urmaykamuni ari. Unaytaña kaypi kasharqani, noqa manacha mask'anqachu nisharqayki tatay. Pero waway noqa imaqtinta mana noqa mask'aykimachu, noqa watukuykipuni waway qanqa may munasqa waway kanki, chay noqa qhawamushallayki. Manus qayri khurimuqtiykiqa chay rato noqa hamuni mask'aqpacha waway. Qankunaqa Tata Diospaq herencian kankichaq, Tata Diospaq bendicionin. Chaymanta kunanqa ashkhata munakuyku waway. Kunanqa haku ripuna urqusqayku waway, makiymanta hap'ikamuy noqa aysarqusqayki. Ya tatay, haku ripuna, haku haku. Rikchari hermanoy, kanqa qaparishanña. Ari hermanay, kay programanchik qallarikunqaña. Diosmanta uyarikuna. Tatay. Allin p'unchay hermana Inocencia. Imayna rikch'asunki hermana Inocencia chay wawa Herminiaqa ovejanta qhatispa qaqaman urmaykun ari, chay hinata ovejanrayku qhipanta rin. Allin p'unchay kachun hermano Benigno. Ari Herminiaqa manchay llakisqa ovejanta qhatikusharqa ari, ovejata iskapasharqa. Pero astawanqa tatan llakisqa mask'asharqa. Tatanqa may llakisqa qaparispa purisharqa, waway maypi kashanki waway nispa. Tarinankama mask'aqa ari. Ahinata noqanchikpis tataskaqqa wawanchiktaqa munakunchik. Chinkaqtinpis mask'anchik. Ari hermano Inocencia, ahinapuni chayqa kashan kunanqa ñawirisunchik kay Tata Diospaq palabranta ari. Kay Efesios libropi Suqta kaq t'aqapi huknin chillaypi hasta tawa kaq chillaykama. Ari kunanqa ñawirisuncha nuqa uqta liyisaq qam qhipanpi ñawirillankitaq chaychu. Wawa Señorpi kaspa tataykichaqta mamaykichaqta kasuychik imaraykuchus chayqa chiqamin. Kamachisqa liypi nin tataykita mamaykitawan hatunpaq qhaway allin risunanpaq kay pachapi unayta kawsanaykipaqtaq nispa chaymin ñawpaq kaq promesayuq kamachisqaqa. Tatas mamas ama wawasniykichaqta phiñakuychikchu mana chayqa paykunata uywaychaq wanachinapaq hasut'ispa Señormanta yachachispa ima. Hermano Benigno, wawaqa tukuy sunquwan tatanman atinikun. Imaraykuchus pay yuyan tatanqa may yachayniyuq sumaq kallpayuqtaq kasqanta. Chantapis wawaqa tatanmanta suyan tukuy mana waliq kaqmanta hark'ananta, munakunanta, yuyaychananta, kusichinanta, pantaykuqtin riparachinanta, chanta allin ruwaykunata yachachinanta ima. Chayrayku tata ruwananqa mana ruway atina hina may hina ukunapuni kashan. Tata kayqa niyta munan Diospaq quwasqanchik hatun kamachiyta ruwana kasqanta. Dios kamachiwanchik wawanchikkunata yuyaychananchikta allinta kawsayta yachachinanchikta ima. Dios nillawanchiktaq tatakuna cuentayuq kasqanchik wawanchikkuna Diosta manchachikuyta yachanankupaq. Tatakuna wawanchikkunaman yachachinanchik tiyan kasukuq kayta chantapis huchallikuqtinku munakuywan k'amispa riparachinanchik tiyan. Diospaq nisqanman hina astawanqa Dios munan tata kasqanchikrayku wawanchikkunaman evangeliota yachachinanchikta huchamanta salvasqa kanankupaq. Pay munan Jesucristota salvaqninkupaq riqsikapunankuta ajinamanta wiñay kawsayta tarinankupaq creeqtinkutaq paykunaman yachachinallataq kashan Dioswan allinpi kawsanankupaq. Sapa p'unchay Dios sumaqta yachan imaynatachus tata kanata imaraykuchus pay kashan tatanchik. Chayrayku sapa p'unchay Dios yanapanawanchikta mañakunanchik pay yachachinawanchikpaq imaynatachus nuqanchikpis sumaq tatakuna kananchikta. May munakuyniyuq khuyakuyniyuq tataqa rikch'akun imaynatachus tata Dios kasqanman. Hermana Inocencia, listuñachu kanki uj versículota yachakunapaq? Ari, hermano Benigno, listuña kani yachakunapaq. Kunan yachakusunchik kay Salmos librota 127 t'aqapi 15 chiqllaypi. Wawasqa tata Diosmanta herencia kanku, warmimanta nasikuqqa may munasqa inka. Kunan nuqañata yacharikusaq. Wawasqa tata Diosmanta herencia kanku, warmimanta nasikuq may munasqa t'inka. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Kunan kay q'umir seminarimanta yupaycharisunchik pachaq yupayninpi. Señor Jesús mi pusaway makimanta wawayki kani chakrayki pillankasa haqay cielopi Dios tataywan chaypi wiñaypaq kusikusaq Jesús qowanqa qori pilluta paywan wiñaypaq kawsamusaq. Munasqa wawqi, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimus pakallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.